I stand in my power. Mi ta para den mi poder. Un moveshon pa kibra ku tópikonan tabú i e silensio. Bonochi tur hende presente. Mi ta dilanti di boso awe no solamente komo un edukadó holístiko, figura públiko, podcaster i embahadora di sanashon i transformashon, pero komo un hende ku a pasa i eksperensiá e proseso di transformashon interno. Durante hopi aña mi a dediká mi bida pa komprondé e parti mas profundo di kiko ta nifiká berdaderamente di ta un ser humano. Pa stima, pa konektá i pa haña propósito den bida. I e loke mi a deskubrí ta ku transformashon real lo no por pasa nunka bo so. E ta pasa den komunidat, den grupo. E ta pasa ora ku nos duna nos mes e pèrmit pa ta bisto, pa ta sostené, pa wòrdu guiá i skuchá. Esei ta e motibu dikon mi a krea e movementu aki huntu ku mi kompañera Naomi Roosje, un moveshon ku lo simbolisá un biahe sagrado, un método holístiko pa sanashon, kresementu i biba mas konsiente, un espasio kaminda spiritualidat, trabou di energia, Mindset i sabiduria di kurason ta topa ku otro pa yuda abo ta e mihó vershon di bo mes. Paso si nos mester ta honesto, hopi hende ta sobrebibiendo en bes di ta bibando. Nos ta karga heridanan di muchu tempu, di relashonnan pasá, di preshon sosial di infansia Uf, i hopi mas. Nos ta nabegá den un mundu ku hopi ta sinti nan deskonektá di nan kurason, di nan propio outentisidat, di un bèrdat mas profundo. Nos tur ke por ekspresá amor, no solamente den relashon, pero den un manera ku nos ta mustra pa nos mes, Den manera ku nos ta liderá, den manera ku nos ta hasi negoshi diariamente, den manera ku nos ta konektá ku otro hende. I esei mes ta loke e movementu aki ta representá. One Care, kual ta mi kompania den kolaborashon ku ser i Kontentu, kual ta nos promé partnernan, ta honrá di por introdusí un movementu pionero ku lo lanta konsientisashon i inisiá transformashon holístiko. Esaki ke menshonan di paden bini pafó den henter Karibe. Mi ta para den mi poder, I stand in my power, cual ta mas cu un campaña, e ta un yamada pa accion na nos tur, un movemento diseña pa kibra e silencio, desmantela tabú, siña pone limitenan sano y yuda individuonan recupera nan forsa den un mundo caminda mucho bos ta keda sin wordo scucha. Riba tur nos islanan hende ta enfrentá intimidashon, tin biaha seksual, pero tambe verbal, relashonal, intimidashon na boka di trabou òf den ambientenan tóksiko. Retonan ku ta kita nan konfiansa, seguridat i balor propio. E fenómeno di bullying i ku a wòrdu kategorisá komo problema mental a eskalá mundialmente. Pero silensio no ta un opshon mas. E movementu aki ta pa duna nos hendenan konosementunan nobo i siña individuonan pa pone límite Papia i tuma nan poder bek i komprondé e poder di sanashon propio. E tempu pa papia i ta mas vulnerabel i kòrda ku nos ta sernan di lus i energia ta awo. Nos ta hasi un yamada na tur radioemisoranan, medionan di komunikashon, Organisashonnan eifó I tur otro persona pa yuda ekspandé e mensahe aki. Nos no por sigui desaroyá un pais òf bo mes komo persona ku konosementunan i métodonan di transformashon antiguo. E moveshon aki no ta djis tokante empoderashon personal i transformashon for di paden. E ta pa inspirá i trese un kambio nashonal karibense pa kultivá bèk konfiansa propio, sanashon i liderazgo berdadero. One Care ta orguyoso di por kolaborá riba e inisiativa krítiko i úniko aki huntu ku ser un bia mas i kontentu ING. Ser su ròl den fomentá trese diálogonan sosial i ekonómiko ta hasi e asosiashon aki mas impactante ainda, sigurando ku kambio real ta yega na tur skina di nos sosiedat. Konsientisashon ta e promé paso, pero e berdadero transformashon ta bin pa medio di akshon. Ta p'esei mes One Care ta ofresé programanan di entrenamentu spesial diseñá pa ekipá individuonan i timnan di kompania ku e abilidat i hèrmèntnan nesesario pa sostené e kambio aki. Manera nos ta bisa, trayektonan no konvenshonal. Ku e entrenamentunan aki individuonan ta rekuperá nan poder personal i nan salú i kompanianan ta i konstruí timnan mas fuerte i saludabel, duradero, kreando lugánan di trabou ku ta prosperá riba rèspèt, konfiansa i kolaborashon. Sanashon ta trabou diario, shonnan. Miéntras tantu bo ta na bida. Komo parti di e inisiativa aki nos lo ta anfitrion di un konferensia ku nos ta bai organisá riba 29 di aprel di e aña aki. Kaminda nos lo bai trese huntu un panel di ekspertonan pa papia di tópikonan tabú, mustrando sifranan i e efektonan sosial i ekonómiko den nos pais, manera entre otro dòkternan, neurosikólogonan, konsultornan di arbo, fisioterapistanan, sanadoranan den e mundu holístiko i mas. E evento aki lo ta un eksperensia informativo pa krea konsientisashon i vários tópiko ku ta biba den nos komunidat. Kaminda nos ta bini huntu ku kompashon, sabiduria, posibel solushon i un kompromiso kompartí pa kambio. Mas detaye lo wòrdu anunsiá pronto di e evento aki, pero boso por kuminsá sigui tantu NJ komo mi persona riba nos medionan sosial i asta manda nos mensahenan pa informashon si bo ke ta parti di e moveshon aki i pa kuminsá reservá bo lugá, sea komo individuo òf komo kompania. Esaki lo no ta djis un otro evento, e lo ta un eksperensia, un komienso di un moveshon, un spièrtamentu, un momento kaminda nos ta tuma un posishon huntu. Shonnan, laga nos ban pa e transformashon, kibra bareranan i krea un futuro kaminda kada bos ta wòrdu skuchá, kada frontera, límitenan ta wòrdu respetá i kada individuo ta para den nan poder. E tempu ta awor. I e pregunta ta keda, Abo lo join nos? Mi ta pasa palabra pa mi kolega Angie Roosje. Ok. Un danki na Sharifa pa su tremendo disertashon aki, ku un splikashon amplio di kon nos ta akinan awe. Awe, ami na mi turno ke yega na abo su kurason. Na abo su preguntanan, deseonan i soñonan di mas íntimo. Awe mi ke para ketu na e palabra poder. E frase inspirativo I stand in my power, mi ta para den mi poder, ta iluminá un kampaña ku no solamente t'ei pa konsientisashon, pero alabes ke inisiá akshon. E kampaña aki ta basá riba e komprondementu profundo di kiko ta sosodé na momentu ku un persona skohe pa para den su poder. E poder ku abo komo individuo tin ta unu real. Ora bo skohe pa sali pa bo bienestar, pone límitenan, vosiferá bo bèrdat, algu bunita ta sosodé. Bo kurashi pa sali pa bo mes di bèrdat ta yuda otronan sinti ku nan tambe tin e fortalesa i poder pa trese kambio den nan bida. E akto aki ta krea un energia mágiko, e asina yamá the ripple effect. Un akto di kurashi por sigui plama bai mas aleu. Un energia reaktivo, esaki ta pone ku unu òf mas persona ta sinti nan mes empoderá i esaki na su lugá ta stimulá kresementu kolektivo i un kambio positivo den nos komunidat i sosiedat kompletu. E ta ilustrá ku e akto di mas chikitu di bondat, kurashi i kambio tin impakto signifikante. Kere mi, mi sa ku no ta fásil. Den un mundu kaminda nos a wòrdu indoktriná i tin bia asta eduká pa no tuma bo lugá, pa den bo lus, pa keda ketu, sirbi otronan mientrastantu bo ta pone bo mes na delaster lugá. Ta bo mes den bo ful gloria lo sinti manera un akto di rebeldia. Pero lokual nos ta lubidá ta, bo bos, bo ser i bo deseonan ta importante. Awe abo por skohe pa ta un ehèmpel pa otro. Mi ta para den mi poder ta mas ku djis kurashi di kada individuo. E ta para pa krea un komunidat kaminda nos kada un ta sali pa nos mes i pa otro, i di e forma aki elevá otro. Huntu nos ta mas fuerte. One kier ser kontentu. Ora nos sali pa otro, nos ta un forsa kolektivo empoderando mundu kompletu pa kambio. P'e motibu aki mi ke pidi pidi bo pa hasi e eskoho awe. No hasié pa bo so. Hasié pa e hende para banda di bo. Hasié pa e generashon despues i tambe promé ku bo. Hasié pa esun ku mas bo stima. Hasié pa esun ku a òf ta hasi bo daño. Mas aun, hasié pa esun ku mester mira ku por otro. Bo balentia ta kontagioso. Bo akshon lo inspirá otro pa biba un bida outéntiko i mas serka di nan mes. Bo ta sufisiente, bo tin balor, laga nos kuminsá elevá nos mes i hasi e mundu aki un lugá kaminda para den bo poder ta e norma. Pa klausurá mi ke laga bo ku dos dicho na ingles. You must be the change you wish to see in this world, Gandhi. If you want something you've never had, you must be willing to do something you've never done. Thomas Jefferson. Danki pa bo tempu i sa ku bo no ta bo so, nos t'ei pa bo. Djis tuma un kurashi. Nos ta sigui The Man of the Hour. Bon, danki di mi parti tambe ta un felis atardi damas y caballerosnan, querido miembronan di prensa. Un bon tardi pa ami como director y secretario general di Conseho Social Economico, SEAR, Ta un honor i un privilegio pa dirigí mi mes awe na boso pa duna un splikashon di e involvimentu di ser den e trayekto aki ku a inisiá aña pasá. Pa kontekstualisá nos involvimentu, ta parsé mi prudente pa primeramente duna e kuadro hurídiko i institushonal ku ta hasi esaki posibel. Manera entretantu medionan di komunikashon i un gran parti di nos komunidat sa, ser ta un órgano fiho di konseho i konsulta ku ta asesorá legisladó, pues gobièrnu i parlamento riba tópikonan di karakter sosioekonómiko. E órgano aki tin su base konstitushonal den artíkulo 72 di nos Areglo di Estado, ku ta stipulá ku pa medio di un ordenansa por lanta un órgano di e karakter aki. Konsekuentemente pa medio di lei orgániko. publiká den Gazeta Ofisial 2010 number 70, a lanta SER di Kòrsou remplasando asina i su predesesor SER di Pais Antihulandes ku manera bosan tur sa a stòp di eksistí 10 di òktober 2010 komo konsekuensia di e reforma estatal konstitushonal di Reino Hulandes. Basá riba artíkulo 2 dje lei orgániko aki, SER tin e prerogativo legal pa konsehá riba petishon di un òf mas ministro òf riba petishon di presidente di Parlamento riba proyektonan di lei i o riba maneho sosioekonómiko di pais. A base di e mesun artíkulo aki SER por emití tambe no solisitá, pues riba inisiativa propio, Informenan, konsehonan i su punto di bista di un forma ophetivo, basá riba sifranan i datonan empíriko riba temanan di aktualidat ku relevansia sosioekonómiko pa nos pais. Ta netamente kedando den e kuadro legal institushonal i ser Eksplísitamente riba nivel tékniko, a tuma nota di resultadonan preliminar di inkuestanan i investigashonnan ku a ser hasí den ámbito laboral, kaminda a bin sali na kla a base di e resultadonan aki ku e problemátika di siguridat sosial i sikológiko den ámbito di trabou ta unu ku nos no mester subestimá. sino ku sigur tin relevansia sosial i konsekuensianan sosioekonómiko pa nos komunidat. Aki mi tin ku enfatisá ku investigashon sientífiko adishonal, tantu investigashon kualitativo komo kuantitativo lo tin ku determiná e embergadura, gravedat i kompleksidat di e problema for di un perspektiva sosioekonómiko. Sinembargo, riba nivel tékniko i den konsulta ku presidio di ser, a disidí di hiba interkambionan ku konosedónan dje materia, di kua algun di nan a kaba di bai mi dilanti. Hablando di un aserkamentu no konvenshonal. Nos análisisnan preliminar ora nos a tuma nota dje sifranan ta indiká ku ta trata aki di un problema ku un karakter multidimenshonal den sentido ku e ta akapará diferente aspekto di tur klase di komportashon o situashon, sirkumstansia, no deseá na boka di trabou, di hostigashon te ku defisiensianan institushonal struktural ku for di un punto di bista sosioekonómiko no ta na benefisio di por ehèmpel produktividat laboral i riba nivel makroekonómiko tampoko pa kresementu ekonómiko, kreashon di empleo, subida di nos Produkto Interno Bruto di pais, etsetera, etsetera. Mi por kontinuá, e lista ta largu. E resultadonan di e investigashon ku mi a menshoná, realisá pa Report App, representá pa señora Karin Bosman, kende ku pa motibunan imprevisto no por ta presente awe tardi, i tambe Optima Arbodienst, ta mustra klaramente e urgensia dje situashon. Di mas di 500 empleado enkuestá, 34% a indiká ku durante nan karera nan a eksperensiá algun forma di kondukta no deseabel manera intimidashon, diskriminashon, agresividat verbal, preshon sikológiko òf otro tipo di kondukta inapropiá pa nan trabou aktual. Mas alarmante, segun e informe investigativo aki, t'e echo ku 52% di esnan afektá no ta tribi, no por òf simplemente no sa kon i serka ken pa raportá tipo di konduktanan asin'aki. Investigashonnan na nivel mundial kontinuamente ta konfirmá ku siguridat sosial i sikológiko ta importante pa bienestar di empleado, dunadó di trabou i salú ekonómiko di e organisashon, entidat o empresa, si e ta unu gubernamental, no gubernamental o semi-gubernamental. Pa ilustrá esaki ku un ehèmpel, segun Harvard Business Review, empleadonan ku ta sinti nan mes sigur den nan ambiente di trabou ta 50% ménos kansá i no tin e motivashon intrínsiko propio pues pa buska otro empleo. Na nivel di produktividat ta por lo general un 12% òf nan nivel di produktividat ta por lo general un 12% mas altu i nan ta demostrá un nivel mas altu di kreatividat i nan ta tuma inisiativa. Estudionan resien den Karibe tambe ta sostené e ponensia ku empleadonan ku sinti nan mes sigur na trabou tin ménos strès laboral i ta kontribuí direktamente na un ambiente laboral mas konstruktivo, stimulante i efisiente. Den un ekonomia manera esun di nos aki na Kòrsou, ku ta dependé predominantemente di sektor di servisio i turismo, un forsa laboral mentalmente saludabel ta di vital importansia. Komo entidat estatal ku ta konsehá riba aspektonan sosioekonómiko i sosiolaboral, mi ta firmemente konvensí ku komo promové un kultura di siguridat na boka di trabou eventualmente lo kondusí na redukshon di apsenteismo laboral, oumento di satisfakshon laboral i un mayó produktividat general. E kampaña Mi ta pará den mi poder, I stand in my power, ku señora Janga i señora Roosje a kaba di splika bref previamente, ta un ehèmpel pa komprondé e importansia di individuonan empoderá i ta motivá empleado pa sali afó i denunsiá na personanan di konfiansa situashonnan di kondukta no deseabel, kreando asina un ambiente laboral mas transparente i sigur, konfiabel i ku un kompromiso di balorashon mutuo. E mensahe kla aki ta enfatisá ku kada empleado tin e derecho pa sintié sigur, respetá i empoderá na ehersé su trabou di forma digno. Nos tambe ta rekonosé e trabou inovativo ku Report App i Optima Arbodienst ta hasiendo na Kòrsou. Nan esfuersonan pa pone datonan empíriko na disposishon di nos komunidat, entre otro na disposishon di OneCare, ta kontribuí direktamente n'e metanan aki. Nos ta gradesí e kooperashon i e kontribushonnan aki i ta konsiderá e aliansa stratégiko aki unu indispensabel den kuadro di konsientisashon kolektivo. P'esei un apelashon na gobièrnu, organisashonnan empresarial, sindikatonan i organisashonnan sivil pa konhuntamente desaroyá un maneho i programanan di konsientisashon i training, entrenamiento. Un bon promé paso, por ehèmpel, lo por ta formulashon di un protokòl entre e aktornan menshoná den kua nan ta para pa maneho di kehonan i implementashon di entrenamentu obligatorio pa empleado i esnan na mando. Pa ilustrá eksperensianan eksitoso na Trinidad i Tobago, nos bisiñanan, i Barbados ta inkluí sistema di konseheronan konfidensial independiente, nos konosé nan na hulandes komo vertrouwenspersonen, regular pa komuniká i intermediá den kasonan di konflikto. E enfoke proaktivo aki no ta solamente benefisioso pa empleado, pero tambe ta un invershon stratégiko den garantisá sostenibilidat i stabilidat ekonómiko na Kòrsou. Nos ta sigur ku un Kòrsou ekonómikamente fuerte solamente ta posibel ora nos invertí den bienestar sosial i mental di nos hendenan, nos trahadornan. Pa finalisá, nos ta keda firmemente komprometé ku e tema akí, kombensí ku un ambiente laboral sano, sigur i respetuoso ta krusial pa un Kòrsou próspero, resiliente i inová. Masha danki pa e atenshon. Masha, Sharifa? masha, masha danki. Mi ta kere ku awor aki nos ta krea e espasio pa si akaso tin preguntanan, nos lo por respondé esakinan klaramente. Yes, no. Mi ta kere nos tabata hopi kla. Si no, Sí. si no tin pregunta. Si no tin pregunta. Sí, ke men, ke mensahe A yega. a yega, anto mañan mi ta hustifiká obviamente e ròl ku un órgano estatal tin den e trayekto aki. Pa mi bole enfatisá, nos aserkamentu ta diferensiá for di e aserkamentu di One Care ku ta enfoká su mes riba empoderá e individuo. Di nos banda, nos aserkamentu ta wak riba un nivel ku empoderashon di individuonan den nos komunidat lo redundá, manera m'a indiká durante di mi intervenshon, den un ambiente sosiolaboral konstruktivo i ku ta sirbi interes makroekonómiko i sosioekonómiko di nos pais. Nos ta wete mas amplio, indikando tambe ku nos aserkamentu ta unu basá riba ophetividat i datonan rekerí sientífikamente i validá sientífikamente. Esei mi kier a agregá. Ok? Yes. Yes. Anto doere mi ta kere ku mi ta kere tur hende ta keda pendiente kiko mas nos lo tin ku bai elaborá di dje riba pa dia 29 di aprel próksimo. Korekto. Dus lo mi enkurashá tur hende sigui vòlg nos páginanan anto ku sigur ku si nos lo keda divulgá mas informashon pa dia 29 biniente kaminda ku nos lo tin panelnan di personanan ku a hasi sierto onderzoeknan ku Dios ke tambe nos lo tin dòkternan, sikólogonan, manera nos a menshoná pa nos por papia un tiki mas tantu sin tabú over di e problemátika aki. Pero no solamente pa krea konsientisashon, sino tambe pa ofresé solushon. Anto na momento ku tin solushon, tin e parti ku nos tin ku hasi ku ta di nos mes, kual ta akshon. Pasobra nos por keda konstantemente na papia papia, pero as long nos no akshoná konhuntamente, lo no tin kambio. Mi tin ku bisa ku mi mes persona den mi praktijk diariamente, di dies persona ku mi por atendé den un siman, Ocho, Tin traumanan akumulá dor di añosnan pa situashonnan no deseá ku nan a mantené den silensio, anto esaki tin efektonan sekundario sikológiko, fisiológiko, spiritual den nan ser aktual. Mi no sa si Nahomi tambe ke agregá algu? Mi ta haña hopi importante ku nos tin solushonnan pone kaba ora ku e kos a sosodé. Serka nos e aserkamentu ta mas tantu pa nos purba na planta e simia pa evitá ku un situashon ta yega einanan. Si nos tra riba personanan ku ta aktua otro, pensa otro, hasi kosnan na otro manera, ta evitá ku nos tin ku yega na un sanshon. No ta evitá ku nos tin ku atendé ku e lei ku tin, ku por tin pa atendé ku sierto di kasonan asina aki. Si nos por traha ku e simia promé ku e yega inanan, mi ta kere ta mas, mas, mas great pa nos tin ménos di e sifranan aki i nan keda subi. Korekto, anto ta p'esei nos ta bisa nos aserkamentu ta no konvenshonal, pasobra hopi bia nos ke deal ku e efektonan. Pero nos ta bai wak promé ku esaki, empoderando e persona, anto mi no ke pa komprondé nos robes, tur lokual ku nos ta papiando, kisas nos ta bosnan di hende muhé, pero nos tin Raul representando e hende hòmbernan, e kos aki ta pasa den ámbos sekso. No tin distinshon di edat, rasa, koló, ni sekso. E ta algu ku ta pasa ku nos komo ser humano. Nos diariamente komo hende muhé den nos trabou, tambe nos ta wòrdu konfrontá ku situashonnan no agradabel. E úniko diferensia ta ku nos tin e entrenamentu, nos tin e mentalidat diferente i Toolsnan, ora mi bisa tools, no ta manera nos ta saka un kaha di herment, pero kosnan mas tantu emoshonal, spiritual, ku na e momento ei nos por usa nos bos i buta loke nos ta yama healthy boundaries. Anto e no ta pa mustra dede riba niun hende paso un realidat ta ku nos pais o nos kultura e edukashonnan aki no a yega na nos hendenan. Ke men di promé ku tin sanshon mester tin konsientisashon anto e deseo pa haña konosementu nobo pa asina ei nos por konstruí un mihó pais. Mi ta kere nos ta mas fuerte si nos por usa e práktikanan no konvenshonal i holístiko ku One Care ta ofresé i lokual tin kaba pa e personanan ku ta enkontrá e tipo di di problemanan aki bou di nan ora di trabou. Nos ta spera ku un i tur ku a skucha nos awe, si bo ke kontribuí, si bo tin algu ku por yuda ku e kousa aki, si bo mes komo persona ke duna bo verhal, nos ta ei pa bo, manera mi a menshoná den mi disertashon kaba. Si mi por finalisá, mi ta kere wetando e for di un punto di bista atrobe macro, ke men for di un punto di bista mas amplio. Nos ta un komunidat awor aki ku ta rekerí, òf no, laat mi bota esaki aki, un apelashon serio, anto mi a bis'é kaba, ta bai pa nos gobernantenan, pero tambe gruponan sosial aktivo, komunidat sivil i henter nos sosiedat pa ta konsiente ku kada un tin un aporte i ku konhuntamente nos mester adresá e problemátika aki pa asina nos por benefisiá no solamente sosioekonómikamente, pero ku ku den un ámbito muchu mas amplio di e benefisionan pa nos ta un komunidat atrobe den kua tur hende tin un derecho igual, tur hende por traha, laborá den un forma kaminda ta sinti su mes sigur den e sentido di palabra di mas amplio i tambe esei lo redundá den un komunidat resiliente. Pues un apelashon na komunidat den su totalidat pa uni, pensa i join. Join e pensamentu di konsientisashon, edukashon, loke nan ta yama advocacy, i pa konhuntamente, poulatinamente enkaminá un trayekto pa nos tin aki un par di aña pa nos, nos yunan i nan yunan e balornan ei na nan lugá pa nos komunidat por sigui prosperá. Danki. Masha masha danki. Danki. Bye.